Waduh, ada truk oleng yang tinggal kerangkanya doang, guys. Halo guys, malam ini kita mau berburu ikan lagi. Namun berburu ikan malam ini bersama si Rafa saja ya guys. Soalnya yang lain katanya malam ini nggak mau ikut karena pada takut karena malam ini malam Jumat. Lah emang kenapa kalau malam Jumat bang? Takutnya kalau ada penampakan guys. Emang biasanya ada penampakan apa sih bang? Biasanya ada penampakan hantu lontong. Emang ada hantu lontong ya bang? Maksudnya hantu pocong guys.